Нилъеда бокьарасда гьикъанани, дуца как щибил балеб? Нилъеца ургъичӀого абула, ма как фарз бугурил байзе. Гьебго жо хӀеж букӀа, гьебго жо Рамазан моцӀалъ кколеб кӀал букӀа. Щайгурелъул нилъеда жаниб лъун буго доб Аллагьас нилъер тӀад гьабураб фарз бугин абураб жо. Гьединабго нилъер тӀада лъураб фарз буго Аллагьас. Цо-цо гӀалимзабаз абуго, щивасда тӀад лъураб бугин гьеб. Нилъеца халкъ исламалде ахӀи, нилъеца дагӀват гьаби. Щивав чиясда кинлъун бугеб, жиндаго бажарараб къагӀидалда, жиндаго сверухъ, жиндаго лъалеб гӀанасеб къадаралъ. Къуръан Аллагьас абулего, بسم الله الرحمن الرحيم: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير». Нужеда гъорлъаса рукӀала гьел гӀадамал, жидеца лъикӀлъиялде ахӀулел, ай, исламалде ахӀулел. «ويأمرون بالمعروف», жидеца лъикӀаб жо, тӀад шаргӀалъ гьабураб жоялдалъун амруги гьабулел, «وينهون عن المنكر», мункараб жо, мекъияб, сурараб, хӀарамаб жоялдаса гӀадамал нахъеги чӀвалел. «وأولئك هم المفلحون», эле гьел ругила гьел талихӀ бугел чагӀи. Ай, Аллагьасул диналде халкъ ахӀулел чагӀи, Аллагьас абулего, эле гьел талихӀ бугел чагӀи ругел. Нилъ киналго руго, цинги талихӀ балагьула дуниялалда. Цониги чи гьечӀо талихӀ къваригӀинчӀо дуниялалда. Щивас батӀи-батӀияб жоялда жаниб балагьул буго талихӀ, амма цого-цо талихӀ буго гьаб диналда жаниб, гьаб дин ахӀиялда жаниб, какалда жаниб, Аллагьас нилъеда тӀад лъурал тӀадкъеялда жаниб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кутакалда хӀинкъун вукӀана дагӀваталъухъ. Щайгурелъул Аллагьас зобалазда, ракьазда, мугӀрузда тӀад лъураб аманат, доб дуда босизе кӀвечӀо дол хӀинкъана, инсанасеб аманатги босана, доб аманат халкъалъухъе щвезабиларин, жинда букӀунеб къагӀидаялъ щвезабизе кӀоларинги абун, гӀемерал аятазда Къуръаналда Аллагьас абулего, авараг хӀинкъун вукӀанил. «يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك». Аллагьасул аятги букӀана аварагасде рещтӀараб: «Я авараг, дуца гьеб халкъалде гьелъухъе щвезе гьабе, халкъалъухъе, дуде Аллагьас амру гьабураб гьаб дин. وإن لم تفعل», Аллагьасул амрулъидал доб, дуца гьеб гьабичӀонани, «فما بلغت رسالته», дуца гьеб Аллагьасул гьеб дин щвезабун букӀунарила. Ай, дуца цо аятцин Аллагьас аварагасде рещтӀараб, цо бащдаб аятцин, цо рагӀи, цо хӀарпцин щвезабичӀонани гьеб халкъалъухъе, мун гьеб дагӀват щвезавурав чи вукӀунарил. Мун вукӀунила вообще расги халкъалъухъ щвезабичӀев гӀадинав чи. Гьединал аятги ругеб мехалъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кутакалда хӀинкъун вукӀана, халкъалъе дагӀватги щвезабун, ва халкъ исламалде бачӀинарин, гӀадамаца цинги дин къабул гьабиларин абун, хӀатта аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀажжатул вадагӀалда, ахирисеб хӀежалда, къо-мех лъикӀ гьабулеб хӀежалда, кӀудияб хутӀбаги гьабун, аварагас абула асхӀабзабазде: «ХӀакълъунго нужер БетӀергьанас нужеда гьикъизе вуго дир хӀакъалъулъ. Щиб дица дин нужехъе щвезабурабищин абун, дир хӀакъалъулъ гьикъизе бугил Аллагьас нужедги. Нужеца щибила Аллагьасе жаваб гьабизе бугеб?» Цинги асхӀабзабаз абунила: «ХӀакълъунго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуца гьеб Аллагьасул дин халкъалъухъе щвезабуна. Дуца гьеб аманатги тӀубана. Дуца халкъалда тӀаса ургъел, захӀмалъи, къварилъиги босана». Гьеб мехалъ аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «اللهم فاشهد». Я Аллагь, дуцан гӀолъи гьабе. Гьале гьал киназго абул буго, дуца тӀадкъараб цинги дин жинца щвезабунин, гьеб аманат халкъалъул ккезабунин абун, гьал нугӀзалги руго, дуцаги нугӀлъи гьабин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. АсхӀабзабаде бищун хириял, дуниялалда рукӀарал гӀадамазул бищун хириял аварагасул, гьесул рахъалги ккун рукӀарал асхӀабзабаде Аллагьас абулеб буго: «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Кинавниги гӀадамазде рукӀаралщинал умматазул бищун хириял, цинги бищун лъикӀал нуж рукӀанил, нуж ругел. Цинги гӀиллаги абулеб Аллагьас: «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Щайдал тӀокӀарун ругел? Щайгурелъул нужеца лъикӀалдалъун амруги гьабуна, квешалдасан нагьюги гьабуна. Нилъ ургъел ккола гьал аятазда тӀад. Щайгурелъул нилъер щивасул рокъов хъизанги йиго, лъималги руго. Нилъер кӀудияв вацасул, цинги гьитӀинав вацал руго, цинги яцал руго нилъер. Чан къоялъ, чан нухалъ нилъ рокъос къватӀир рахъарал? Цониги чиясеха, васас вукӀа, вацас вукӀа, дур, цинги кутакалда хирияв гьалмагъасда букӀа, цо диналъул рахъалъан цо жо абизенги абун. Ле, чи, мун рузманалъ щай вачӀунарин абизе, дуц как щай баларин абизе, дуц гьекъей жо щай толарин абизе, дуц гьеб бикъулеб хӀарамаб жо щай толарин абизе. Цо-цо чи вахъун къватӀив гьединан. Инца абунин абу дос, цо-цо абунин абу. ЦоцӀоги абун, дусда цадахъ цин кидаго вукӀун дов, тӀокӀ абуар дос дов. Гьеле гьеб жо аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цере рукӀа умматал гьалаклъараб жо гьеле гьеб жо бугила. Доз жидерго гьудул-гьалмагълъиялде, гӀагарлъиялде амру гьабула цо жоялдалъун. Доз гьабуларел доз абураб жо. Гьебмехалъ доб гьабунгутӀиялъ дов нахъе чӀваларила, дусда цадахъ вукӀинеги, кваназеги, сердизеги. Абураб гьабичӀо, дус дуйго абулукӀа жо гуро. Дуц абулукӀана Аллагьас тӀадкъараб жо, фарз нилъе тӀад бугеб. Цониги дусие лъикӀлъи бокьун. Амма дос гьабичӀо. Амма гьабичӀ мехалъ, щибниги досдехун нилъер ракӀги хвечӀо. Амма нилъер дуналалъул жо, 20 сон цадахъ вукӀарав гьалмагъас цоцӀо ошибка нилъехун абунани, догун барщун нилъ. Гьес жинди хӀалихьа жо абун абула лъан. Вацгун барщула, эменгун барщула, эбелгун барщула. Амма диналъул жо гьабичӀунани барщула. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Дус абин абулеб Аллагьас аварагасде, гьале гьаб буго дир нух. Гьаб ислам, гьале гьаб жо буго нух. Жинца гьелде кинавниги чи ахӀулеб, бацӀцӀадаб, жиб хӀужа далилаздалъун щула гьабураб, цониги жо щаклъи бугеб жо жаниб гьечӀеб, цониги чиясда гӀайиб чӀвазе бакӀал гьечӀеб нух бугила гьаб исламалъул нух, гьелде дица ахӀула дицаги, дида нахъа рилълъарал чагӀацаги. Или аварагасда нахъа рилълъарал чагӀи рукӀин кканани, дов аварагасул хӀалтӀи, халкъ диналде ахӀи, нилъеца продолжить гьабизе ккола. Нилъедго хутӀизабизе доб бигьуларо. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, накъуллъараб мехалъ, асхӀабзабаца доб продолжить гьабуна. Кис-кирги дол чӀечӀо, цинги рокъоре аварагги лъана, цинги тӀубанин гьабинги абун. ГӀараб ракьалда цинги динги щвана, амма дол киналго къватӀир рахъ. ГӀемерисел къватӀир рахъана. ХӀатта 120 000 асхӀабасул ХӀажжатул ВадагӀат букӀараб цо-цо риваяталда рекъон, Мадинада вукъун вуго 10 000 асхӀаб, тӀокӀ гьечӀо. ХутӀараб батӀи-батӀи бакӀалда Аллагьасул дин цинги щула гьабизе, Аллагьасул дин халкъалъухъе щвезабизе. Щайгурелъул нилъер авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинабниги халкъалъе, кинабниги гӀаламалъецин рахӀматлъун витӀарав, кинабниги жундузеги гӀадамазеги авараглъун витӀарав. Цо хасаб къавм букӀинчӀо, цоги аварагзабазул гӀадинан, киназго витӀарав вукӀана. Доб киназухъе щвезабизе асхӀабзабаца, дуда хадуб табигӀинаца, дуда хадуб рачӀараца хӀаракатги бахъана, нилъехъе гьедин щвезеги щван. Нилъецаги гьеб чияхъ кьезе ккола. Къуръан Аллагьас цойги абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك. Дуда ракӀалде ккезе бегьулила, дуца тезе бегьулила Аллагьас дуде цо-цо вахӀю гьабураб жо. Ай, мушрикинзабаца аварагасде абунила: «Дуца, дур БетӀергьанас щай цо тӀехь рещтӀунареб, гьедер хъанчалги какичӀого?» Гьединаб тӀехь рещтӀун букӀараанани, гьедес иман лъезги бегьилаанила. Дододинащинал рагӀаби дов мушрикинацаги абун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кутакалда цинги ракӀад добги къан, щай дол бусурманлъун гьечӀлъиги бихьун, дуда ракӀацин ккогела, ракӀад ккезе бегьулила, ракӀад рехизе бегьулила, гьадинал аяталги цӀаличӀого гьаб дагӀват гьабизе. Цо-цо нилъеда ракӀад ккезе бегьула, Къуръаналда жаниб цо гӀаракъи хӀарам букӀинчӀебанани, цинги гӀезан чи вачӀинанила диналде. Гьаб зина хӀарамаб букӀинчӀебанани, гӀезан чи вачӀинанила. Болъон хӀарамаб букӀинчӀебани, щиб лъалел гӀурусал, капурал рачӀин бегьуланила диналде. Гьеб киданиги гьедин ракӀад ккоген абулеб. Гьаб буго Аллагьас рещтӀараб жо. Цинги дол рачӀананиги, рачӀинчӀонаниги, цинги нилъеца бугеб къагӀидалъ, рещтӀараб къагӀидалъ аварагас абулеб буго: «ضائق به صدرك». Доз абураб жоялъеги мун, цинги дур рекӀеде гьедин ккун, амма Аллагьас тӀадкъараб дин, щибаб аят, щибаб хӀарф, цинги щвезабичӀунани, рекӀедовги къан вукӀинги, кӀиядго гьоркьо. أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز. Щиб дов капурзабаз абулеб букӀараб? Мун авараг вукӀараванани, щайха Аллагьас дуе гӀемераб бечелъи кьечӀеб? Мун бечедавлъун щай Аллагьас вижинчӀей гьаб халкъ диналде ахӀизе? ГӀемерав чиясул ботӀо жаниб кколеб буго, гӀемераб гӀарац букӀарани, ва халкъ гӀемераб диналде ахӀиланин абураб жо, амма Аллагьас гьедин абун гьечӀо. Гьедин Аллагьасул законги гьечӀо, Аллагьасул закон буго авараг мискинавлъун вижан. Бечедавлъун вижун вукӀараванани, гьа гьес гӀарцухъ ричун росун ругин абизе бегьулаан. ГӀарцуца дин цебетӀезабулеб букӀараванани, цинги Аллагьас гьедин рещтӀинаан доб гӀарацги. Нилъеда бихьулеб мисал буго. Цо чиясул рокъоб гӀемер гӀарац буго. Цо чиясул дагь гӀарац буго. Дозул рокъоб къец ккун букӀун доб гӀарац сабаблъун. Суал бачӀуна, гьав бечед чагӀазул рокъоб къец букӀунарищин чӀужуялъулго букӀун, додас гӀемер букӀун. Ай гӀарцуц ккола бугеб къец гуро доб, гӀарцуц решать гьабулеб проблемаги гуро доб. Щур босаращиналъухъа нилъеца лъимадуе гӀарац кьуни, цо жо гьабин абурщин гӀарац кьуни, буго гӀарац нилъер 50 бахун. ЧӀужуялъе кон абурщин гӀарац кьуна, ретӀел чоращин гӀарац кьуна, босен кьурщин гӀарац кьуна. Нилъ рази ругеб гьединабиз? ГьечӀо. Щай? Нилъер доб гӀарцухъ гьабубу жо бихьу. Нилъги рокьун, цинги чӀужулъи гьабун, лъимац лъимерлъи гьабун бихьула. Нилъер бихьул доб кинабниги жо гӀарцухъ бугеб жолъун. ГӀарабал ахирзаманада кутакалда бечелъана, эмират тӀегьан бачӀана. Амма дозухъ гӀемераб гӀарцаги щвана. Чан эмиратас вахъар гӀалимчи вугев, цинги дуналалда гьеб гӀарац хӀалтӀизабун исламалъе. Лъед кид бихьара, цо кӀудияб исламалъе цинги кумек гьабунин эмиратацин абун. Дос щиб гьабулеб? Эхеде рала, гӀебеде рала, дуналда гьечӀел батӀижал рала. Ай, дуналда гӀуцӀулаго. ГӀарац букӀинчӀо дозул. Амма Аллагьас кьураб мехалъ доб гӀарац, чанги дураб гӀалимзабазги ккун букӀана, гьедин гӀарац букӀарани гьаб дин Европадги жоги тӀубитӀизабиланин гьабуларо. Жеги Аллагьас додин гӀарцухъ гьабулего. Давайхъа какде рачӀарщинчӀал лъед азаз гъурщ кьезе, гӀаракъи тарлъухъ гӀарац кьезе. Цинги битӀараб бецалда гӀарац кьезе. Цинги цо жо лъикӀаб жо малъалъухъ гӀарац кьезе. Гьаб гӀарцухъ букӀаранани, гӀарац кьол букӀаранани, доб букӀуна гӀарцухъ гьабулеб жо. Цо чиясухъ гӀарац баккула, досда сверухъ рукӀинчӀел гьалмагъзаби раккула, досда удаб гӀарац уна, дол чагӀиги досда дудаго цадахъ ун. Нилъер щивас бихьулеб бугеб, доде фальшивый гьалмагълъин абун. Доб динги, доб гӀарац кьей йиго тараб мехалъ какде рачӀин, нахъ къотӀулеб. Нилъер цо кӀиго зоналъ букӀана, цинги рогьалил какда хадуб, боголил какда хадуб, цинги дарсида хадуб кофе абуанани. Гьеб кофе къай бугин абун вахъ гӀемер чияс абуна, гьеб мехалъ гьанив гӀемер чи вачӀунарелха. ГӀумруялъ ракӀалъ кколаан кофеялъул стаканалъе гӀоло чи радалги вахъун, рогьалил какде вахъи захӀмат жо буха. Гьанив вачӀин абураб жо. ГӀумруялъ ракӀалъ кколароан, кофеги къана, доле дор рачӀун кӀарщин чагӀи тӀагӀан тонус. Цоги машгият ун ратаниги, ла машгият жан гьел чагӀи дарсида рачӀунаро. Миллион гуро, цинги миллиард гуро, кофе. Рокъо чияс бокьарас бежиз бегьулеб. РукӀун-рукӀунуха, чанго чияс амукӀана, валлагьи, божун вукӀинчӀо, цохӀоцин чи гьеб кофеялъе гӀоло гьанив вачӀун абурал. Дулъи гӀоло батаниги батичӀунаниги, гьанис дол чагӀи тӀагӀанха. Дулъи гӀоло батугиги. Доб щайилхан абула цинги, доб мушрикинзабаца. Цинги мун авараг ватанани, гьаб дагӀват гьабизеги батанани, дуй Аллагьас гӀемераб гӀарац кьечӀ дагӀват гьабизе. Жакъа гӀарцуц гьабулев гьечӀо. ГӀарац къварагӀуна, амма доб основной жо гур. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀарац гьечӀониги дагӀват гьабуна, амма досие кумек гьабуна. ГӀарац бугес кумек гьабуна. Амма доб асуллъун ккунани, доб гӀарац, доб Аллагьасе бугеб жо гӀарцулъун ун. أو جاء معه ملك. Ятунани цо малаикчал дуца цадахъ витӀичӀ кумек гьабизе. Аллагьас кинаниги аварагзаби ритӀана жидеда къавмадасан, жидеда умматасан, цоцазда лъалев чи. Ач малаик витӀун вукӀана авараглъун. Лъес абизе вукӀана, дуй щибха бугеб, дуй жан нафс гьечӀо. Дуй гьеб гьабиз бегьаяб бакӀо, мун ниж гӀадин чи горо. Аллагьас щибаб умматалъе дузда аскӀос, дузда лъалев авараг витӀана. БатӀи аварагцин витӀичӀо, цо умматалъе батӀи къавмалъ тӀад витӀичӀо. Дуздаго лъалев, дузда гьоркьов вижарав авараг витӀана. Гьев малаик витӀун вукӀарананиги, гьебго жо букӀин букӀанил абиз дол. Ай, гьел чӀоларин абулев Аллагьас. Дуца гьеб Къуръанасан бащдаб жо гьезде бахчананиги, гьезул ва гьел каки жиго тананиги, кин бугонаниги, гьел гьеб хӀакъаб жоялде нахъе лъине гьечӀон абулев Аллагьас. «إنما أنت نذير», абулецин Аллагьас. Мун вуго гьезие хӀакълъуго хӀинкъи кьолев. Ай, гьел Аллагьасе тӀуритӀи, гьезул ракӀ Аллагьасде динад буссинаби гьеб духъ гьечӀо. Гьез абулеб жо жибгоги тун, гьеб керенги каранда къанги течӀого дуца гьеб гьезухъе щвезабе, гьеле гьеб буго дур хӀалтӀин абулего. Ургъел гьабуге дуцин абулего Аллагьас. Мун гьезул ракӀалда тӀад кверщел бугев чи гурила. Дур Аллагьас тӀад лъураб цинги хӀалтӀи буго гьезухъе гьеб дин щвезаби. Амма тӀуритӀилеб Аллагьас хъужу буго. Гьеб дуца щвезабунани гьезухъе, дуда тӀаса, дуда Аллагьас тӀад лъураб аманат ккола. «والله على كل شيء وكيل», Аллагь вуго кинабниги жо цӀунулев, кинабниги жоялда хадугъулев, кинабниги жо бихьулев вуго Аллагь. Давуд аварагас абунила, я Роббин абунила Аллагьасда, я БетӀергьан, дуе бищунго щалил рокьулел дурго лагъзадерил, дуе гӀоло дие гьел рокьизе рукӀине. Аллагьас абулего: «Я Давуд, ле Давуд, дие бищунго рокьулел чагӀи руго жидер ракӀ бацӀцӀадал чагӀи, жидер квералги бацӀцӀадал, ай чияре зарал гьабуларел жидеца. Жал мацӀ абун цоги гӀадамазухъе хьвадуларел, живги вокьулел, Жив вокьарав чиги вокьулел ва цоги гӀадамазе живги вокьизарулел. Гьебмехалъ абулеб Давуд аварагас: «Я Рабб, я БетӀергьан, дуда лъалаха, дие мунги вокьула, мун вокьарав чиги вокьула. Амма дица цогиязде мун кин вокьизавилев?» Гьебмехалъ Аллагьас абуна Давудиде: «Дуца гьезие ракӀалде щвезабе, дица гьезие кьуралщинал нигӀматалги ва дир бугебщинаб гӀакъуба-балагьалги. Ва гьединго диде тӀуритӀулел цинги аяталги». Или гьеб бугила къагӀида, ай, бищун хирияв чи Аллагьасе вокьулев чи вуго, жив Аллагь вокьулев чиги вокьулев, Аллагь вокьи цогиязеги цинги добур щвезабулев чи. Нилъеда гьикъанани, дуца щивин гьабура цинги дагӀваталъе, гьаб дин цебетӀезабизе. Щивав чияс жиндир бизнес цебетӀезабула, цинги машина цо дагь лъикӀаб босул букӀуна, цинги рукъ цо дагь гӀатӀидаб гьабула, уже къварид бугеб мехалъ, цинги мебель цо дагь хисула лъикӀалъе. Амма гьаб дин нилъехъе щвезабураб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги доб къоялда, доб захӀмалъиялда, ракъунги, къечонги, рагъунги, гьединго салафаца, гьединго нилъер гьанибги, кис-кибги нилъехъе гьаб щвезабуна, чанго миллион чияс рухӀалги кьун щвезабураб дин, гьаб дуца цогиясухъе щвезабизе дуца щибин гьабуран нилъеда абунани, нилъер бугищ гьелъие жаваб? Цо кӀудияв чиясде абураб мехалъ, жинде Магьди имамас абунани, дуца щиб хӀадурлъи гьабура дун вачӀинелде цебе? Дуда лъалан дун вачӀин вукӀинги, цинги дие бо къварагӀунелъеги, гӀадамал къварагӀунелъеги, дуца щиб хӀадурлъин гьабун абураб мехалъ, жиндир жаваб гьечӀин абунин дос. Жиндир аби жо гьечӀила, цого цо дир буго аби жо, дица ассалам, цинги распространять гьабунил. Ай, ассаламалъул бицине, бицарущинаб жо, кинабниги жо, щай доб дагӀват букӀиналъе гӀоло, Аллагьасул диналде ахӀулеб газета букӀиналъе гӀоло. Нилъеца цӀаланиги, цо-цояца цӀаличӀунаниги, чанги нилъер бихьинас цӀалуларо, чангос цӀалула, ну, руччабадаги доб цӀализабизе нилъер рокъор ругел, дозда нилъеда гӀемер вагӀзабиги рагӀунаро. Нилъер рокъор ругел ясада доб цӀализабизе, лъималда доб цӀализабизе, къватӀи-къватӀиб хӀукуматалда доле доб хъванани нилъеца добе-добе щун доб дагӀват щвезабизе, цин английский мацӀалъги, турецкий мацӀалъги, татар мацӀалъги. Нилъер Дагъистан ругел чӀахӀи-чӀахӀи миллатазул мацӀалъги гьеб ассаламги буго. Цинги гьеб хъван, цинги гьеб хъваялдалъун цоги хъвазе рес букӀун, гьеб хъваялдалъун цоги чи кантӀизе рес букӀун, щайгурелъул нус-нус, аза-азар, доле доб газетаялъ чи кантӀизавун, цинги бихьунги бугелъул. Чи кантӀизе гӀемер жо къварагӀунар Аллагьасе бокьанани. Доб газетада бугеб цо макъала цӀалани, кантӀизе бегьула цо чи. Цо аят рагӀани, чи кантӀизе бегьула. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Баллигъу гӀанни валав ая». Цо аят гӀаги дуца жиндасан, ай, Аллагьасдасан щвезабин абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нилъеда амру гьабула цо аят гӀаги, рузманада рагӀана цо аят, бицана цояде, гӀодокӀарбаги битӀана, рокъо чӀужуялъе бицана, цинги гьудул-гьалмагълъиялъе бицана, доб разбирать гьабуна. Цо аят гӀагиха. Гьелеб ассалам хъваялдалъун нилъер рес буго гьеб дагӀваталъе нилъеца квер бакъизе. Чи рес бугин, гьечӀин абурал дол жал руго уже гьечӀел жалха. Нилъер телефон тӀад кколеб, чехол босун нилъер 2000 гъурущги кьун. Нилъер телефон росула, ретӀел босула. Цинги рачел букӀун нилъер 800 гъурщи дугеб. Футболка букӀун 10 гъурщи дугеб. Нилъер тӀадул ретӀел уже 15 гъурщи дукӀуна. ЦохӀо доб ретӀел гурлъу. ЦохӀо дол хьитал гуро, цохӀо дол курткаби гуро. Нилъер рокъо уже кӀиго-лъабго шифоньер гӀоларо, нилъер бугеб ретӀел лъезе. Лъабго чи вугеб, ункъо чи вугеб хъизаналда. Цоги-цоги жо. Машиналъул цо кӀихӀи макьал хъаса нилъер 5000 гъурщи кьун доб хъаса жо тӀагӀинабу. Ун реххегун полировать гьаби кьол 5000 гъурщи кьун. Нилъер берги къанщун, дуниялалъул жоялъ гӀарац кьол нилъеца. Амма гьеб 1000 гъурущ, 1500 гъурущ цо дагӀваталъе кьезе, гьеб ассалам хъвазин абунани, нилъер кутакалда жолъун бихьула, цинги гӀарац гьечӀин абула, бачӀин гьечӀин абула, щола гьечӀин абула, дос щола гьечӀ чагӀазе дос щезги гьечӀо. Щайгурелъул къватӀиб кьол гьечӀеб мехалъ дов щоларо. Дов щез ккани къватӀиб кьез ккол, Аллагьас дов нухда кьез ккол. Аллагьас нилъ киназего тавфикъ кьеги, нилъеца битӀараб жоялде, цинги нилъги, нилъер рокьулелги, нилъ рокьулелги, нилъер агьлу-хъизанги ахӀизе, гьеб ахӀараб жоялъе жаваб гьабизеги Аллагьас нилъ киназего тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.